Pepani Wanda mzano amene macheza naye kwambiri wapita tikudziwa kuti mtima ndi wosweka komabe mawu amodzi angakhale otani ndikulira Pepa amene ndi Wanda Msisia zosakhala bwino zimene zikuchitika kuno anali nzake wopa mtima nzake amene amagwira ntchito andi zoti ndi zake ku ntchito zinachoka kungofika pachibale basi kufika ndithu pachibale ndi zimene Pepani Wanda Msisia sizinakhale bwino ndi mmene ndithu zilili kuno aliyense sakumvetsa kuti kodi chimene chachitika ndi chani ndizomvetsa chisoni zimene zikuchitika kuno zitenga nthawi yayikulu kuti anthu amvetse chimene chachitikachi. Ampingo akupitirizabe kuimba nyimbo chapasipasi ukwezekerabe kuti mwambo ukakhaleko kutchalichi tikuonanso olemekezeka a Charles Mkaka ndipo zosakhala bwino tikuona a board chair kuchokera ku MBC amene wandi Dr. Benson Tembo zosakhala bwino zimene zikuchitika tili live pompano pa Lunta Television. Pepani kwambiri a board chair ndi nkhani yovuta kwambiri imene ambiri sakumvetsa kuti kodi nkutani komabe ngati munthu wankulu mwina nkwakamba motani a Brian panopa kunena chanzelu chitisowa chifukwa kuti imfa imene yatidzidzimutsa kwambiri pamene tinagwira naye ntchito myezi ingapo imene yapitayi timaona kuti zinthu zamba kulongosoka koma mmene zachitikira pamu tikusowa chonena ndipo sitikudziwa kuti kodi mawa ndi nkucha tipanga bwanji koma tizisiya zonse m'manja mwa Mulungu chifukwa iye ndi amene amadziwa tsogolo lathu. Brian Banda anali munthu wodziwa ntchito yake ndi apa analowa mu ntchito tsopano yochita administer institution ngati MBC. Iye kwakukulu mu ntchito yake anali wofuna mafunso amafunso kutola nkhani ndi zina zotero koma pamene analowa mu office timaonanso kuti munthu ali ndi ukadaulo wina choncho timusowa kwambiri. Ine pamodzi ndi board yonse tikupepesa ku banja lonse komanso ku management yonse ndi staff ya MBC ndi mtundu wonse wa Malawi chifukwa kuti tikudziwa kuti kutayika kwa Brian Banda aliyense wakhudzidwa mdziko lonse la Malawi. Pepani kwambiri amene wandi board chair Dr. Benson Tembo akutero kuti ayi ndithu apapa zosakhala bwino ndipo tikupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana tiliso ndi olemekezeka a Daudi Chikwanje nawonso akhumata nawo pompano olemekezeka. Pepani kwambiri. Pepani ndithu kwambiri. Mudzakumbukira bwanja Brian zovuta kwambiri sikutha kumvesa tazizidwa ndi nkhongono imfa ya zizizi Nyamata wapita ndi nzeru zake zopereka uthenga kwa Malawi uthenga ufunikira muzi wa Brian Banda akayankhula Amalawi ambiri timasatira akati tiyeni titembenukire uku chifukwa cha kukhulupirika kwake ambiri timamusatira tikufunaniso kanthawi kena tithamangena uku kuti tikakwelena ugalimoto yoti anthu tidzafotokozera dziko mwambiri tikupita titachoka kumochale kuja tachoka kumochale tapita ku Church ndipo kuchoka uko tafikatu kuno kumudzi kwawo kwa Brian Banda. Taona ndithu kuchokera kumene takhotera kuja kumabwera kuno tizikwangwani tosiyanasiyana iko nthawi muona analemba ndithu kuti kwa Nanjaiko residence. Nthawi zonse Brian Banda akakhala pa radio samalephera kutchula kuti ine ndi mdzukulu wa Nanjaiko ndiye wabwera kuno Brian Banda koma osati abwereranso ku Blantyre koma kubwera basi kodzakhazikika Mulungu wamuyitana nkutheka mwina maosewu ino kunalibe. Ine ndi Robert Kalindiza
tikulandireni kuti muli nafe pamenepo tikhale tikuyendera limodzi mpaka nthawi imene zonse zitero kuno tikatero tiasiya mpaka mawa tsiku la mwambo kuti kodi zikhale mwamtundu wanji. Mmene tikuonera mchithunzimo amatero kuti ukayendayenda kumayang'ananso kumudzi. Tinacheza ndi mtolankhani wa MBC tili ku mochale kuja Simeon Boys anatero kuti ine tikumene kunapitako kwa Brian Banda ndi mmodzi mwa anthu amene amakonda kwambiri kwawo. Alipo anthu ambiri akakhala ndalama mtaunimo koma zochita kuchuluka ndalama kutafuna ndi anthu osadziwika kumudzi kuyiwala, koma Brian Banda kumudzi kwawo samayiwala ndi phunziro lalikulu limene ndithu watipatsa kunoko ndi wasiya maziko abwino kunoko, wasiya maziko abwino. Ndipo tikayang'ana mbali ya kumanzere kwangako ndiye kuti kuli nyumba yayikulu kwambiri imene iye akabwera kuno amafikirako nyumba yake ndi imeneyo. Mkatimo tiona tifikako kumenenso ngakhale ati ofesiso ilipo ndithu, ali ndi ofesi kumeneko. Zomvetsa chisoni kwambiri zimene zachitika kuno kwa Kuntaja, zosakhala bwino kwambiri. Tikhale tikucheza ndi anthu amene tapeza kuno awiri atatu. Tabwerani tiveko ziwiri zitatu chokera kwa inu amene mukwadziwa Brian Banda. Poyamba mutikumbutsa dzina lija, muli live pa Luntha Television. Dzina lija ndani? Dzina langa ndi Leonard Kamyata. Kamyata? Kwathu konkuno. Ndithu. Mura Brian Banda mudaonapo? Brian Banda nakhala naye naphunzira school. Inuyo? Nine kuti? Pandiseni. Pachigumukire. Mura makukumbukirani? Kwambiri. Woriona ndithamayima. Amata? Kuima nditenga. Kuna Brian Banda. Ndipo zomvetsa chisoni kwambiri kumamva imfa yake jamva dzulo kuti Brian Banda olesiya niketa thamanga abwera kuno. Ife timuona ngati kuti anthu akapita mtauni muja amayiwala azawa amadaphunzira nawo kumbuyo. Iye sana iwale? Ndiye si Brian Banda. Si Brian Banda. Brian Banda amakondo wena aliyese mudzi muno. Ko basi. Mutsakumbukira bwanji akabwera mumadziwa motani kuti Brian Banda afika? Akabwera Brian Banda timadziwa kuti mudzi muno mafika Brian Banda. Chifuna ke sana mpeze. Amakhala ndithu kisanga. Makati wina isa kumana nayo. Amakhala ndithu pa chisangalalo. Amamuyimira ndithu kuti Brian Banda wafika. Kumasangana naye. Ndipo samanyoza chikito. Galimoto imene yanyamula thupi la Brian Banda ndi limene ikufika pamenepa. Galimoto imene alemba kuti Goodwill Funerals ndi imene ndithu yanyamula thupi la Brian Banda kufika kuno kumudzi. Tidakachezabe ndi anthu osiyanasiyana kuno amene akutifotokozera. Taonanso galimoto imene yafika patsogolopa imeneyo ndi abusa mama ka Apostle Richard Koviwa, komanso tikuona mneneri wa President Professor Peter Mutharika ameneyo Catherine Mauridi wafika, komanso Leah Malekano ameneyo tikuwaona kuti afikanso kuno kuchokera ku State House kumene kumakhala president. Zomvetsa chisoni zimene zikuchitika kuno. Tikupitirizabe kucheza ndi achimwenewa kuti adaphunzira limodzi ndi Brian Banda. Ndiye mukamamvera pa wireless mumauzana kuti mwaona tunzanga amene madole ananga mauzire maona school njabwino chimene wabaga Brian Banda ayo school njabwino ifeso timbikire anali mulimbikire muzakana ndani muzakana mu Brian Banda. Tsono ananje kwa machula ndani ananje ko ndambo yake nene ananje ko ndambo yake nene arana mangiraso nyumba ili paseri bomba hapa ndithu wode mukapita simukaiona ndibana munthu wokonda pakhomo mudzi wake anali munthu wokonda kwawo kwambiri. tikuona ndithu azibusa ochuluka amene yakufika tsopano chifukwa tikutauniko analiso mbusa ata amapanga amalalikiranso kumeneko kwambiri anali busaso kwambiri ndithu kwambiri ndithu. Ndikuthokozeni kuti mukadziwa Brian Banda ngati mzano amene munaphunzira. Zikoma kwambiri. Zikomo tathokoza tiliso ndiye napa mwina adavapo za Brian Banda tive kuti kodi inu dzina lija ndani? Ine dzina langa ndine Mike Zamadunga. Iniyo ndi Mike nda? Zamadunga. Yes. Dzina ndi lamphamvu kwambiri. Zina kwambiri. Lamphamvu ndithu. Kwanu nkuti? Kwathu ndi konkuno kwa Mbanda. Kwa Mbanda kuno? Kwa Kunthembwe kuno. Kwa Kunthembwe. Kwa Kunthembwe. Kodi kuno kwa Kunthembwe? Tiye Kunthembwe. Nanga kujeni Ambanda wandi akuntaja nda ati ali nawo mbale yoko. Chabwino. Anangowandikana. Koma kuno kwa Kunthembwe. Kwa Kunthembwe. Kwa grupu Mbanda. Grupu Mbanda. Mota Mbanda nda grupu. Grupu. Mukwadziwa bwanja Brian Banda?
Ineyo Brian Banda ndikuwadziwa umwewo wonse Chabwino. oti ndi mbale wanganso ndithu. Iwo? Brizonad. Ndi mbale wanga ndithu. Epanda. Ndithu ndinokhudzidwanso kwambiri. Ndifa Brian Banda. Mutamva kuti atisiya dzulo kuno kunali motani anachilandira bwanji anthu? Titamva dzona kuti Brian Banda amwalira chinthu chimene chichifeyo tidakhudzika kwambiri. Pepani tibweranso tuloweka inkatimu tione kuti inkatimu muli bwanji. Panopa tufuna titangokuonetsani mmene zikuchitikira inkatimu, nkhani yomvetsa chisoni. Brian Banda afika kwawo koma sanabwere okha, aperekezedwa ndi anthu osiyanasiyana, kutanthauza kuti sanabwere ngati mmene amabwerera nthawi zonse. Ulendo uno abwera mosinthika kwambiri, si mmene amadziwikira. Tikhale tikusendeza chakutsogoloko tiona kuti kodi zikhale motani. Mmene tikuonera mchithunzimo ndiye kuti Brian Banda abwera motero zomvetsa chisoni kwambiri tsiku la lero kumudzi kwawo kwa Mbanda. Ndi kuno abusa osiyanasiyana afika pamenepa kuti nyumba yawo ndi imeneyi imene akabwera amakhalako ndithu zosakhala bwino kwenikweni zimene zikuchitika kuno. Tikuona akuluakulu analowa kaye mkatimu kukaona kuti kodi malo ali motani, kenaka thupi likhale likupita kumeneko. Tikuona zibusa apostles osiyanasiyana amene ndithu afika kuno, nkhope zakugwa, nkhope zoseza kuti ataya munthu wofunikira kwambiri, munthu amene amakonda kwawo. Phunziro lalikulu limene tikuphunzira kuno nakuti tidzikonda kwathu. Brian Banda amakonda kwawo, ndi mmene ndithu zikukhalira kuno. Aliyense amene akulira kuno akutera kuti munthu kuno nde chitukuko anachita, ngakhale mtawuni mwa akamakhala amadziwa ine kuti kwathu kulipo. Ndi phunziro limene tonse tikuyenera ndithu kuphunzirako kuti kodi munthu ukakhala mtawunimo nkutani machitidwe ake. Ndiye tikhale tikulowa chakuno kuti tipereke mpata kwa anthu osiyanasiyana, akhale ndi mwayi odutsa pamenepa. Tilowa mkatimu nthawi ina kuti akamabwera ndi thupi tione kuti zikhale motani kuno kwa Mbanda, kumene ndi kwatiye kunthembwe konkuno kulilongwe. Mdzukulu wa Nanjaiko mmene amanyadilira nthawi zonse zosakhala bwino zachitika kuno ku Blantyre. Ampingo ndi amenewo. Nyimbo ndi zimenezo chapasipasipo. Yonse tikhale tikulowa mkatimu kumene nakambira muja panopa. Ineyo ndili cha mkati muno kumene Brian Banda akhale akufika kuchokera mkatimo. Zosakhala bwino zimene zikuchitika kuno, nkhope zomvetsa chisoni kwambiri. Tikuona ndithu nthawi iliyonse muona nyumba imene Brian wagonamo ikulowa nyumba muno. Panopa nthawi iliyonse ndiye kuti bokosi lalowa tsopano nyumba. Brian Banda, makolo kulira, azigogo kulira, ana atsikana anyamata onse sakumvetsa kuti chachitika nchiyani. Brian Banda chachitika nchiyani kuti ulendo uno abwere chonyamulidwa chotero.
imfa yowawa, ifa ya dzidzidzi. Mawu amene Brian Banda watisira ndi omwe aja kuti kumaliwopa mawa mdzukulu wa Nanjaiko Brian Banda. Akuti anali munthu osadzikonda, munthu amene ngakhale azake amene adaphunzira nawo akakumana nawo panjira amayima nkuwatenga pa galimoto yake kuti tiyeni ku nyumba tikacheza chimwene tidaphunzira limodzi ku primary, tisayiwalane lero, amatero Brian. Zotero zimasowa kuti azako udaphunzira nawo kumakumbukabe sizichitika, koma Brian Banda anali pachizungu timati very exceptional character, a friend to many, loved by many. Musukomera onse nkuteka ena kwa iwo chinali chipsinjo, koma kwambiri unali mtendere. Pano TV abusa akupemphera tipemphere. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani komanso kukulemekezani chifukwa za zochitika zonse zimene zikuchitika msiku la lero. Tikuyamikani chifukwa cha mwana wanu amene tsopano wafika kuno kumene agone. Sunga matupi athu komanso kutitonthoza kuchowawa ichi kuchoka kwa m'bale wathu pakati pathu. Mulandire ulemu ndi matamando pamene zonse zikupitirira, ndipo tikuzipereka mdzanja lanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Pamenepo apemphera ndiye kuti tikhale tikutuluka panja kuti ayale ayike nkhata bwinobwino wa mpingo abwere ticheza ndi anthu ochepa panja apa. Ndiye kuti pamene mpingo hatuluka ndiye kuti pabwera azimayi ayikeike nkhata bwinobwino, mwambo omvetsa chisoni kwambiri. Kupezeka kwa anthu osiyana singakhale ndikuonanso nyumba muno mula anthu odi ochuluka, ngakhala chizungu amene mchithunzimo mukhoza kuona nkhope ya nyamata odekha bwino Brian Banda. Ndikuona anthu achizungu alimo muno ndithu, kutanthauza kuti ayi uyo ndi mchemwali wawo. Tikuona ndithu mchemwali wawo akutero kuti tsono twine ntchito imene mwandisiyira ndi yayikulu, sindiyikwanitsa twine. Naomi Banda ameneyo amene tikuva ndithu akudandaula motero. Mudzi mwa Mbanda kwa mfumu ekulu Kunthembwe mu mzinda wa Blantyre. Tikhale tikupita panja nthawi iliyonse mwambo ukhale ukuchitika mawa Mulimba
ndipo pali chiyembekezo choti akuluakulu aboma ochuluka akhale akubwera chifukwa kuyambira lerolo ndi kwabwera kale anthu ochuluka kuperekeza. Tinaona mlembi wamkulu mu office ya president ndi nduna amene ndi Dr. Justin Saidi. Tinaonanso nduna ya zaulimi Rosa Mbirizi. Tinaonanso mneneri wa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi Akathe Maulidi, komanso akuluakulu ena kuchokera komweko. Nadzaonanso Lea Malekano onsewa kuchokera ku nyumba ya boma ku State House. Mukudziwa ine kuti Brian Banda anagwirako ku State House maulendo angapo. Brian Banda anagwirako ku Times Television, komanso ku Malawi Broadcasting Corporation MBC, kumene miyezi 4 yapitayo anapita ngati Director General kapena kuti DG, koma Mulungu wakondetsetsa kwabwera anthu ochuluka kwambiri kudzaperekezana ndi Brian Banda. Nkhope ndi zakugwa pamene tikuona ndithu anthu ochuluka aliyense sakumvetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani ndipo zakhala bwanji. Komabe potengera mawu a Mulungu amene tinamva nthawi ija anatero ndithu kuti chilichonse tiyamike Mulungu, munzonse tiyamike Mulungu, safunsidwa mafunso kuti kodi mwachitiranji izi. Amangosira nkhondo anthu kunja kuno kumakambirana ndi kulozana zala, koma Mulungu salakwitsa. Ndimene ndithu nkhani zake zilili, tikhale tikubwererabe panja kuti ebe ndi anthu awiri atatu amene tiyapeze mwambo wonse amene takambira ndiye kuti uchitike mawa lolemba. Koma kuno ndiye kuti kuwaperekeza kwachitika Mbanda kumene kuli kumudzi kwawo, akuti ndi kwa TA Kunthembwe kumene ndi ku Blantyre. Malo akukonzedwa osiyanasiyana potengera kuti kubweranso anthu ambiri. Tikuona anthu amene agwira nawo ntchito kwa nthawi yayitali. Tikuona mchithunzimo ameneyo ndi Loveness Dazimata kudandaula ndithu kuti ayi zinthu sizinayende. Mulungu wakolola monga mene timakambira kuti palibe mafunso amene mungamfunse kuti mwaganiza bwanji pochita izi. Ayi ndithu ndimene zimakhalira. Nthawi iliyonse tikhale tikutseka, komabe tichitanso mwayi ocheza ndi awiri atatu kungofunsa kuti muli bwanji wakulu. Ine ndibwino, muli bwanji? Nansi. Mudzi ndi ku Blantyre konkuno. Ine ndi pakwatu pa Nkhumbe amene omwalira ndi mwana waje mwali yanga mdzukulu wanga. Pepani kwambiri. Kuntundu. Ayi pepani akutero kuti anali munthu okumbukira kwambiri kwawo. Kwambiri. Monga ngati mmene mukuoneramu anali mwana woti wosayiwala pamudzi. Analibe tsankho. Inde ngakhale kuti ife timakhala ku Nkhumbe koma nangasi anzathu mwina mayendedwe amakhala osiyana kuti akafuna kuyenda iwo amangotha kumwina kungenda direct kufika kuno.
koma nthawi zina amatha kutikumbukira kumano kunena za khalidwe lace ine mwana ndinamusunga mena amadzamba sukulu anayambira kunkhumbeku ndikuphunzira sukulu pamene amatipa Emmanuel pacha imene ili private secondary school mpaka sukulu kwamalizira kumenepo kenaka ndimene amapitanso kukatenga maphunziro kwina pali timati abambo akwacha ndi amalume athu ndi amene anakhalanso ngati kuti adatigwira pankono kupanga zina ndi zina, koma achita ndithu kuti mpaka na kupeza kuti maphunziro ace kumaliza mpaka na kufika pamene amapafuna. pepani kwambiri. Tathokoza ndithu. Amenewo ndithu amalume kudandaula kuti zinthu zake zosakhala bwino kwenikweni. Akuti adalerako ndithu a Brian Banda masiku apitawo ali ku primary kuti mwana iwe tatiye tione kuti kodi zikhale bwanji mpaka anaphunzira mpaka kumakumbukira kumudzi. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndi apemphero Mphande amenewa nawonso taona konkuno kudzalira nawo Brian Banda. Pepani. Pepani. Zikuoneka kuti anthu ambiri tu chabwera mwadzitsitsi. Zinali zonse musa kwambiri. Olene dzulo mene wandira phone ananimbira nzathu moza amene nkacheza naye moza ndi Brian. Ndamene ndisanaonesa pa social media. Ndakonza Brian wake kuti mfamunene kuti chani. So zovuta kumvetsa ndithu. Palibe amene amembekezera for Brian ali munthu kuti timamuona ali wathanzi bwinobwino, zonse nali bwinobwino kwamba kuti imfa ndi imfa tingovomereza ndithudi. Mwina museko yanu yakachezedwe ndi munthu amene mudzankumbukira ndi siti. Brian anali munthu wozichepetsa kwambiri, wansangala. Ndazambiri munthu akamwalira anthu amayankhula zambiri. Nimauza nyamata nzanga amene mabwera amene ali ngalamoto kuti anthu amakonda kuna kuti anali wabwino, komano Brian ndi mmodzi amene ndingathe kunena kuti ndithu ndi munthu kuti analidi munthu wabwino kwambiri. Ine nimamutcha kuti my big brother. Chifukwa kuchoka papo tinadziwirana anandilandira ngati mng'ono wake, kumandilangiza kankhani za ndalezi ozochitika ma Facebook amene muzipanga chonchi basi tikakumana basi nsangala olokhalira limodzi. Ngati nthena yake tinali limodzi tinakwera ndege limodzi pachileka apa tafika kulilongo kucha basi amene ine anditenge anachedwa zantenga ku airport kuja langola mwina bagwana nawo gamoto yathu yaku Times. Basi nakwera gamoto imene chakuti azakutengani hotel kwa tiyene basi napita kulongo hotel kumene kuja tafa imene kuja basi anapanga oda chakuja tayamba kuja kucheza imene kujako muno munjira onse maenda machoka pacha nati ati ndikaje ngoera 18 pa Chester imene kuja imene apeka moni kwa anthu wajana mtu odziwika kwambiri wotchuka anthu amankonda muno kupereka moni kuseka ndi wina aliyense obati obanda basi ongoseka. Ine ndipo naphunzira kwa yeye kuti naneso mwina pandekha ndiphunzire kuzichepesa, ndiphunzire kuti utakhala munthu kandi wotchuka otani kumano ngathe kumacheza ndi wina aliyense ngati munthu ndithu. Ndikuthokozeni kwambiri kuti mwafika kuno. Ndinachikhulupirira kuti ambiri gulu lanuli mawafika ndithudi. Amenewo ndi Pemphero Mphande, mmodzi mwa achinyamata amene amadziwika sobwino pa social media kupanga analyze zinthu zosiyanasiyana. Pano tifuna tikhalenso side imene takawasiya Brian Banda kena katitseke tione kuti kodi zikhale motani, chifukwa kunoko ndi anthu ambiri ndithu sitikuvetsabe mpaka lero kuti mwakuti Brian tadzawasiya kuno. Ndiye muchatimakambira kuti Brian Banda ndiye kuti nyumba yawo ndi imene mukuiona mchithunzimo tadzawasiya kumeneko. Ndiye kuti ena ndi ena akhala kubwerera madera osiyanasiyana kuti mawa abwerenso kudzatsazikana ndi Brian Banda. Koma mundilole kuti kuyambira mmawa uja pamene tinali ku mortuary kukafika mpaka ku church, pano tafika kuno kwa Mbanda kwa tiye ku Nthembwe kuno chakuchileka. Dera lake ndi lomwe la Chileka
ndikuthokozeni kuti mwakhala muli pamene ndithokozenso kwambiri anyamata amene anali pa camera makamaka pa FCC Gideon Kachala komanso Yamikani Kawai amene ayesetsa kuti zonse zimene zaka zikuchitika kuyambira mawauja mukhale mukuzionera. Ife mmawa tilipo mpano kumperekeza Brian Banda. Ndikuthokozeni kuti simutisiya tokha. Ine ndi Robert Abel Kalindiza. Bye bye.